السلام عليكم. حبيت نريبوندي لهذا la vidéo تاع اللي داروها على حناشي. D'abord باش نريبوندي لهذا اللي دار هذا la vidéo هذا، mais en même temps باش نريبوندي ل certains شي وحود، يعني اللي qui ont critiqué حناشي وقالوا لك باللي كي هو ما كان واحد اللي قالوا مثلا كي هو كي خاوة الزواوي et cetera. Bon، هذا حناشي هذا انا على حسب كيما شفت هذاك الفيديو هذاك قالها، كي قال الكلمة هذه ما قالهاش يعني مقلبو، قالها كان هكذا juste باش يضحك الناس شوية، باش يضحك pour se faire montrer، c'est tout. وهو ثاني parce que هو c'est le type من هذوك le type combatif و le type، c'est un type نقدروا نقول لكم شغل شعبان مرزقان. هو نهار كان يلعب في JSK c'était كان مدابزي، c'était quelqu'un كي كانت تلعب JSK كي تكون une bagarre هو الاول، هو اللي بدا شغل كي شعبان مرزقان، comme مرزقان تنتي بالك. Donc هو الكلام هذا تاع الشواقر والمواس ومنا la bagarre، c'est un peu son type، mais il est comme ça، c'est quelqu'un qui est très combatif وما يحبش يخسر et cetera. Voilà، هذه c'est déjà وحده، يعني باش je voudrais juste un petit peu expliquer الناس واش يكون هذا محشي حناشي. انا je l'ai pas connu، j'ai connu même son frère، خوه كان معايا قريت معاه، donc je l'ai connu un petit peu comme ça indirectement من خوه. Donc j'allais comme ça كي كنت صغير je l'ai rencontré، mais sinon على حسب كيما نعرفو، يعني كيما كان بكري، c'était quelqu'un مدابزي كيما شعبان مرزقان، نعم كيما شعبان مرزقان. Bon، donc هذوك اللي يقولوا لك، اللي هذوك يقول كيما هو خاوت كي كاين اللي كريتيكيوه و ils ont critiqué un petit peu directement، c'est les Kabyles. حبيت نقول لهم بلي حنايا déjà les Kabyles، la plupart، la majorité تاع les Kabyles ما يحبوش actuellement، ما يحبوهش هذا محشي الحناشي، parce que هذيك la JSK ردها تاعو ولات تاعو، هو اللي يحكم فيها، ماشي القبائل اللي يحكموا فيها كيما كان بكري. و il faut savoir بلي كان بزاف تاع les joueurs اللي sont contre lui، parce que حتى واحد دا لهم كاع الاخر. Et je هو كي يهضر لك على politique، c'est politique، alors que la position تاعو في la JSK elle est politique، حنا هكذا نشوفوها. كي la des relations كان عنده الخيوط صحاح، on suppose، ما نقولش. Donc c'est ce qu'on حنا نبوست. Dans tous les cas حنا بالقبايل، la majorité، une bonne partie تاع القبايل، comme beaucoup تاع les anciens joueurs، ما ils sont contre حناشي parce que voilà، d'abord il n'est plus capable déjà. درك كي راك تشوفو راه يهدر بان بليك vieux، mais vieux parce qu'il est malade. بالك بزاف الناس اللي ما على بالهمش بليك مريض، عنده المرض تاع la goutte، عنده plusieurs maladies، il est malade، normalement يخرج من JSK هذاك، يخرج كاع من ال football هذا. بصح voilà، donc شدها c'est pour ses intérêts، c'est pour des intérêts privés financiers تاعو هو، pour ses intérêts. ولا حنايا انا je suis pas d'accord contre يعني عليه بكري، il a fait sûrement beaucoup de choses bien la JSK، mais normalement درك لازم يخرج. حنايا la beaucoup de Kabyles ne sont pas d'accord كي يقعد حناشي هذا، يعني باش نريبوندي لهذو اللي هم يكريتيكيو les Kabyles، يقول كيما هو. حنايا la plupart بزاف دوك اللي ما يحبوش حناشي، ماشي على هذا الاخر الهضره اللي هدرها، هذا اللي هدرها ما لاقش يقولها. ما هو دوك نقول انا je suppose قالها هكذا غير باش يضحك برك، ماشي مقلبو كاع اللي خرجت الكلمه هذيك. Déjà كيما قالها ما بانش بلي مقلبو اللي قالها، قالها juste باش يضحك شويه، pour se faire un petit peu montrer، باش يشوفوه الناس، باش voilà، c'est tout. وهو d'un autre côté نقول لكم il est malade، il n'est pas يعني vraiment quelqu'un de sain ولا quelqu'un اللي مريض. هذا الشيء هذا il est malade، normalement il va quitter كاع la JSK، il le sait هو، mais قاعد في يشد في هذيك JSK pour des raisons financières، voilà. واش حبيت تاني نقول، je vais quand même lui donner certaines raisons. كي يحكي لك يقول كي لك سعدان ويقول لك voilà، il faut que يلاق يكونوا des conseillers، هذا je lui donne raison 100%. حنايا. في l'Algérie ما كاش، ما عندوش les conseillers. سعداني, c'est vrai, il a raison, normalement يكونوا des conseillers. Il a bien cité le nom de Madjer. انا je suis d'accord. انايا ما personnellement هذه تاع كي il a cité Madjer comme un conseiller, je suis pas professionnel ولا, mais على حسب ce que je connais, je vais dire هنا, je vais lui donner raison. C'est comme ça en 82 par exemple, كان l'entraîneur خلف, mais كان مخلوفي comme conseiller. ويلاق يكونوا des conseillers, donc يتاقو يكونوا زوج، تكون واحد، ثلاثة، mais ماشي سعدان وحدو و derrière lui y a d'autres gens qui décident شكون اللي يدخل، شكون اللي يجي، اللي يديسيديو ثاني شكون ال joueur اللي يروح وشكون ال joueur اللي ما يروحش. Mais سعدان وحدو, il n'est pas il est un bon entraîneur, j'ai tout le respect ليه, mais des conseillers كيما قال هو, je lui donne raison, hein. كاين un autre point que je voulais dire ثاني, c'est que حنا, c'est qu'il هو il critique, il critique, il critique. L'esprit critique هذا سعينا احنا بالقبايل, il est dans notre nature, qu'il est peut-être moins في les régions اخرين d'Algérie, mais حنا ولا نكريتيكيو الحكومه، نكريتيكيو سعدان, tout ce soit qui critique. كي كاين حاجه ما تعجبناش نكريتيكيو, mais c'est les critiques هذوك اللي عاد يجيبوا الصلاح. كي تكريتيكي اللي تكون la discussion، اللي يكون une énergie، اللي يكون النشاط باش يكون الصلاح، باش تصلح هذيك الحاجه اللي كريتيكيتها. C'est, mais لما تكريتيكيش وتقعد تقول لك انا الى خسر رانا معاه، الى ربح رانا معاه, tu fais rien, tu vas pas faire changer beaucoup de choses. حنايا la JSK par exemple, je le donne justement comme exemple, si la JSK est la meilleure équipe يعني d'une façon générale في l'Algérie, ce n'est pas parce que les joueurs تاع la JSK ولا القبايل ils sont meilleurs في ال football. Partout في l'Algérie il y a de bons footballeurs, mais seulement c'est le sérieux. La JSK a un autre sérieux, c'est plus sérieux la JSK que beaucoup d'autres clubs d'Algérie. و pourquoi c'est plus sérieux? C'est parce qu'il y a l'esprit critique kabyle هذاك. خاطر حنايا dans la mentalité kabyle, juste كي ديك تكون حاجه ما مشاتش، الناس يبداو يكريتيكيو. C'est dans la mentalité. وهذاك la critique qui fait changer les choses. Alors هذه je veux la dire يعني d'une façon générale pour tous les Algériens بلي حنا في la Kabylie, si les Kabyles عندهم هذاك l'esprit critique, c'est ce qui fait aussi le sérieux dans beaucoup de choses, même pas seulement في ال football, même في الحوايج اخرين, dans le travail, etc. و le résultat, on le voit في la JSK. Si la JSK est le meilleur club في l'Algérie, ce n'est pas parce que la JSK, parce que les Kabyles ولا les joueurs تاع la JSK يلعبوا خير من les joueurs تاع المولودية ولا تاع l'USMA ولا les joueurs اخرين. Non. C'est le sérieux. و le sérieux هذاك جاي من l'esprit critique هذاك تاع القبائل. Donc حنا dans notre nature نكريتيكيو, on critique parce que c'est dans notre nature. كيما نكريتيكيو بوتفليقه، نكريتيكيو سعدان، نكريتيكيو, mais ça veut pas dire on l'aime pas ولا on le déteste, et cetera. C'est parce qu'on aime le pays, c'est parce qu'on aime les bons résultats pour les pays, c'est parce qu'on aime, عندنا هذاك l'esprit combatif, c'est parce qu'on veut que l'Algérie soit bien, c'est pour qu'il y ait de bons résultats pour l'Algérie. Donc حنا عندنا هذاك l'esprit critique très fort. Et voilà, donc je vous dis, on peut le voir في les résultats تاع JSK d'une façon générale. Voilà, هذا دوك حبيت نقول لكم، يعني c'est pas pour باش نقول بلي واسمو حناشي, je pense pas que ما يحبش سعدان ولا. Il a critiqué les résultats, il a critiqué son travail, و ce qu'il a critiqué surtout, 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 c'est qu'il a dit qu'il a besoin de conseillers. وهنا je lui donne raison. و il a cité Madjer, أنا je suis d'accord. Madjer, قال لك Madjer ولا بن شيخة. Oui, أنا je peux dire, il peut avoir Madjer, il peut être بن شيخة, il peut être Fergani, il peut être واسمه صايب، موسى صايب, enfin surtout des joueurs هكذا اللي يلعبوا في les championnats extérieurs, je peux les voir comme conseiller تاع سعدان, ça va être un plus, كيما en 82 justement خلف وال conseiller تاعو مخلوفي. Voilà, السلام عليكم.